Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Ҫӗр тивлечӗ». Ял хуҫалӑхне тата ҫӗр ӗҫченне халалланӑ кӑларӑм. Паян эпир сирӗнпе Куславкка тата Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче пулӑпӑр. Ака-суха ӗҫӗ епле пынипе паллашӑпӑр. Ял ҫыннишӗн хӗрӳ тапхӑр пырать. Республикӑри кашни районтах ҫуракине тухнӑ. Аки-сухи епле пынипе пире республикӑн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов паллаштарать. Чӑнах та, ҫураки питӗ активлӑ пырать. Паянхи куна Чӑваш Республикипе районсенче 140 пин гектар ытла тӗш-тырӑ акнӑ. Ку вӑл где-то 76, 77 процентпа танлашать. Пӗлтӗрхипе илсен пӗлтӗр нумайрах акнӑ пулнӑ, но анчах та ку вӑл мӗнпе ҫыхӑннӑ? Кӑҫал ҫуркунне маларах тытӑннӑ пулсан та, анчах та ӑшӑсем каярах килчӗҫ, ҫавӑнпа та акма эпир час тухаймарӑмӑр. Чи лайӑх пыракан ҫураки вӑл Елчӗк районӗнче. Паян ӑсам пӗрчеллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене пӗтӗмпех акса пӗтернӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене эп питӗ саламласшӑн, каласшӑн, чӑнах та Елчӗксем маттур, ҫавӑн пек кӗске вӑхӑтра ҫуракине ну, вӗҫлеме пултарнӑ. Ну, ӗҫӗсем тата нумай, мӗншӗн тесен халь куккурус та акас, акма вӑхӑчӗ те ҫитрӗ, ҫӗрулми лартса пыраҫҫӗ. Паянхи куна 2000 ытла гектар лартса пӗтернӗ, ку вӑл 20 процентпа танлашать планран. Ӗҫӗсем тата, мӗнле калас, нумайлансах пыраҫҫӗ, мӗншӗн тесен кӗрхи культурӑсене апатлантарнӑ хыҫҫӑн халӗ уже имҫам сапмалла, ҫум курӑкран имҫам препаратсем сапмалла, таса уйсем пултӑр тесе. Ҫавӑнпа та ӗҫӗсем ӗнтӗ ӑсам хӗллечченех пӗтмест, ҫавӑнпа та пирӗн ӗҫсем лайӑх пыраҫ тесе калама юрать, мӗншӗн тесен вот паянхи вот кашни кун эпир 15 000 гектар акма пултаратпӑр. Ну, халь лайӑх хуҫалӑхсем ҫуракине пӗтернӗ майпа пирӗн ҫак дневной производительность пӑртак пӗчӗкленет ӗнтӗ. Но эпир лартнӑ тӗллеве 18-20 майччен ҫуракине тӗш-тырӑне акса пӗтермелле тесе эп шутлап, пирӗн хуҫалӑхсем пӗтереҫ. Куславкка районӗнче 12 ял хуҫалӑх предприятийӗ ӗҫлет. Фермер хуҫалӑхӗсем 48-ӑн. Куславкка район администрацийӗн ял хуҫалӑх пайӗн ертӳҫи Юрий Забраев пӗлтернӗ тӑрӑх, паян ака ӗҫӗсем республика шайӗнче пыраҫҫӗ. Куславкка районӗнче паян пӗтӗм ял хуҫалӑх предприятийӗсем, крестьянской хуҫалӑхӗсем пурте ҫак ҫураки ӗҫӗсем ҫинче тӑрӑшаҫҫӗ. Районӗпе илсессӗн акмалла паянхи куна 7620 гектар тӗш-тырӑ йышши культурӑсене. Паянхи куна акнӑ 5310 гектар ҫинче, ку вӑл ҫак 70 процентпа танлаштарать. Унсӑр пуҫне районта ҫӗрулми лартма пуҫларӗҫ. Паян ҫӗрулми 173 гектар ҫинче вырнаҫтарнӑ. Унсӑр пуҫне пахча ҫимӗҫ культурисем. Пахча ҫимӗҫ культурисем паян пирӗн 29 гектар ҫинче лартса хӑварнӑ. Вот. Задача лартнӑ паян пӗтӗмпе районӗпе ҫак ял хуҫалӑх предприятийӗсем ҫак ҫулхи ӗҫсене 20 май тӗлне пурне те вӗҫлеме. Каласа парас пулать пирӗн министерство урлӑ. Паянхи кун пирӗн пур программа. Вӑл программа «Устойчивое развитие сельских поселений» тет. Вот ҫак программӑпа ӗҫлесе ҫак ҫамрӑксене вот пӳрт-йӗр тӑвас тӗлӗшпе, ҫӗрсем парас енӗпе пулӑшатпӑр. Юлашки вӑхӑтра ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи ҫамрӑксен йышӗ самай ӳснине палӑртаҫҫӗ кунта. Акӑ Куснар агрофирма тӗслӗхӗ те ҫирӗплетет кӑна. 10 ҫул ытла ӗҫлет вӑл. Сирӗн Куснар хуҫалӑх республикипех паллӑ. Республикӑра кӑна мар, Раҫҫейре те паллӑ. Кӑҫал мӗнле ӗҫсем туса ирттертӗр ҫуракинче тата мӗнле ӗҫсене тума палӑртнӑ малалла? Куславкка районӗнче пирӗн агрофирма Кустарӑн 2000 гектара яхӑн. Ҫурхи культурӑсене кӑҫал акатпӑр 1250 гектара яхӑн. Кӗрхи культурӑсем 650 гектар пирӗн. Вара ҫӗрулми лартатпӑр 200 гектара яхӑн, 200 гектар ытларах лартатпӑр. Сирӗн хуҫалӑхра миҫе ҫын ӗҫлет? Пирӗн хуҫалӑхра 16 ҫын ӗҫлет. Техникӑна мӗнле майпа туянтӑр, кредит илтӗр-и? Техникӑна эпир кредит илсе туяннӑ, парса пӗтернӗ темелле уже. Ӑҫтан туяннӑ? Хӑшӗсене кунтанах, хамӑр патранах Шупашкартан, хӑшӗсене урӑх ҫӗртен те урӑх регионсенчен туяннӑ техникӑсене. Тата вот ҫынсене ӗҫ укҫи тивӗҫтерет-и, мӗнле илеҫҫӗ? Ҫынсем ӗҫлеҫ пирӗн патра, йӗркеллех. Ӗҫ укҫи тивӗҫтерет вӗсене. Халь ӗнтӗ эпир ҫураки пӗтернӗ хыҫҫӑн эпир тепӗр картофелехранилище строить тума пуҫланӑ. Вот ӑна строить пӗтермелле кӑҫал пирӗн. Ҫав питӗ пысӑк пирӗн ӗмӗт темелле. Ҫана строиться пӗтеретпӗр кӑҫал. А ҫӗрулмине ӑҫта ӑсататӑр тыр-пула? Ҫӗрулмине те ӑсататпӑр эпир. Шупашкарта та, Хусана илсе каҫ пирӗн нумай, Мускава та илсе каҫ. Вара кӑнтӑр еннелле нумай илсе каҫ. Тӗш-тырӑсене кунтах сутатпӑр веҫех. Куснар агрофирма кӳрши Вега хуҫалӑх. Ӑна Артур Бутков ҫамрӑк аталантарать. Паян ку уйра хура тул акаҫҫӗ. Ӗҫе вӗҫленипе пӗрех. Артур Иванович, каласа парӑр-ха сирӗн хуҫалӑх хӑҫан йӗркеленсе кайнӑ? Мӗн акатӑр? Мӗн туса илетӗр? Так пирӗн хуҫалӑхӑн истори чылай. Малтан совхоз Аниш пулнӑ, кайран реорганизацисене пулма лекрӗ вӑхӑтсенче. Кайран 2004 ҫулта открыто УАУ «Вега» организовать турӑмӑр. Ман малтан пуҫласан анне хуҫалӑхра ӗҫленӗ. Я вот пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн, мӗнле каламалла, интересленсе кӗрсе кайрӑм ҫак ӗҫе. А вы кам ятлӑ? Анне? Анне Рената Дмитриевна ятлӑ. Эпир халь пирӗн основной ӗҫ мы растениеводство заниматься тӑватпӑр. Тырӑ акатпӑр, горчица. Тырӑ тырӑ яровой 700 гектар акатпӑр. Зимой 250 гектар акнӑ. Горчица техническая культура 500 гектар акасси шутлатпӑр. Ну, халь ӗҫсем ҫурринчен уже каҫнӑ. Тепӗр эрнесенчен пӗтеретпӗр тесе шутлатпӑр. Вара тепӗр ҫултан улма ҫине куҫас тесе шутлап. Шӑвармалли техникӑсем илнӗ. Вот, так что ҫанталӑкран. Сирӗн хуҫалӑхра 100 чухлӗ гектар? Это 1200 яхӑн. Тата ҫӗнӗ ҫӗрсене майлаштарса, тасатса илмеллисем те пур. То есть сӑрлапӑр, ӗҫлетпӗр. Туса илнӗ пурлӑхпа мӗн тӑватӑр? Туса илнӗ пурлӑха сутатпӑр. Хӑш ҫӗре ӑсататӑр? Ну, кӑштан килеҫ унта. Ҫӗршыв пысӑк. Нумай чылай ҫӗртен килсе килеҫ. Нумай интерес ӑшран пӗлмест кӑштан тупӑннӑ, но ӑшран интерес пырать. Лартса ӳстересси или мӗнле каламалла, укҫа-тенкӗпе пуйса ларасси мӗнле каламалла, пӗрмӗш вырӑна тухмасть. Вот лартса ӳстересси, ҫам ӗҫлеттересси питӗ мана интереслентерет. Миҫе ҫын ӗҫлет сирӗн хуҫалӑхра? Где-то 20 ҫын ӗҫлет пирӗн хуҫалӑхра. Ӗҫ укҫи мӗнле тӳлетӗр? Ӗҫ укҫи йӗркеллӗ тӳлетпӗр. Вӑтамран? Вӑтамран где-то 15 пин. Чӑваш Ене ҫеҫ мар, ытти регионсене те пахча ҫимӗҫпе тивӗҫтерекен фермер Василий Семенов та хӑйӗн ӗҫне пӗчӗк утӑмсенчен тытӑннӑ. Купӑста ҫитӗнтерме пуҫланӑ вӑл. Ун пеккисем республикӑра сахал мар пулнӑ-ха, анчах чылайӑшӗ пӗрер ҫул лартса пӑхнӑ та пахча ҫимӗҫ йӳнӗпе кайнине кура ҫак ӗҫрен писнӗ. Василий Семенов вара купӑстана тирпейленӗ, йӳҫӗтнине, салатсене халӑх хапӑлласа йышӑннӑ. Юлашки 4 ҫул хушшинче ҫак хуҫалӑх республикӑра чи лайӑххи шутланать. Кунта паянхи ыйтусене тивӗҫтерекен техника та, мелиоративлӑ тытӑм та пур. Василий Семенов хресченпе фермер хуҫалӑхӗ паян 300 гектар ҫӗр ҫинче ӗҫлет. Семеновсем ҫемйипех вӑй хураҫҫӗ кунта. Ҫураки епле пынипе ертӳҫӗ ывӑлӗ Иван паллаштарчӗ. Паянхи куна эпир купӑста лартатпӑр, пуҫларӑмӑр ҫӗрулми лартма тата пӑрҫа лартса акса пӗтеретпӗр. Мӗн-мӗн лартрӑр кӑҫал? Кӑҫал пӗлтӗрхи пекех пирӗн 38 гектар купӑста лартмалла, 80 гектар ҫӗрулми, 10 гектар хӑяр, пӗлтӗр пулнӑ саккӑр. Ҫавӑн пекех помидор, пӗр-икӗ гектар арбуз кӑҫал лартса пӑхасшӑн, 3 гектар таран. Тӗрлӗрен лартатпӑр. Пленкӑпа та, пленкӑсӑр та, рассадӑпа, рассадӑсӑр. Вӗренеш кӑҫал пирӗн вӗренес килет. Мӗнле ӳстерме пулать ҫав арбуза пирӗн патӗнче. Ҫӗр вӑл турилкке пек, унта мӗн хуратӑн, ҫавна ҫиетӗн. Куславкка районӗнчи Семеновсен хуҫалӑхӗнче кӑҫал кӗркунне тутлӑ купӑста ҫиесшӗн. Бригадирӗ лайӑх пулсассӑн бригади те лайӑх теҫҫӗ. Купӑста лартакан бригадирпа Светланӑпа калаҫӑпӑр. Паянхи куна мӗн чухлӗ купӑста лартрӑр тата мӗн чухлӗ лартмалли юлчӗ? 24 гектар лартнӑ. Пирӗн сортсемпе тепӗр виҫӗ ҫак сорт тӑваттӑмӗшӗн ҫак сорта лартса пӗтерсен пирӗн тепӗр виҫӗ сорт юлать лартса пӗтермелле. Сорчӗсем мӗнле ятлӑ? Муксума, этот юбилей Веста и Харикейн юлнӑ ӗнтӗ. И еще пин опытный мӗнсем, образецсем, ну, опытныйсем пур. Ҫавсем юлнӑ лартмалли. Светлана, сирӗн бригадӑра миҫе ҫын ӗҫлет? Пирӗн лартса пыракан, пӑхаканӗсем 18-ӑн, трактористпа 19-ӑн получается, и грузчик ӗнтӗ вот 20 будет. Эсир мӗн тӑватӑр ҫак купӑста калчисене? Купӑста калчисене ҫак стаканчиксем ҫине ярса пыратпӑр. Лартӑнса пырать. Вӑл хӑйне хӑй лартӑнать? Да, ага, унта леш купаласа пырать, ун гребень пекки пыр вӗт унта ҫак япала. Ҫакӑн пек хуҫалӑхсем ытларах пулсан, ӑста ӗҫлекенсен тӗслӗхӗ ыттисене хавхалантарсан пирӗн ҫӗршыва нимле санкци те хӑратмӗ. Куславкка районне хыҫа хӑварса Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхне ҫул тытрӑмӑр. Кунта та халӗ хӗрӳ вӑхӑт. Ҫӗр ӗҫченӗсем кашни самантпа уяр кунпа усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Но малтанах калас пулать ӗнтӗ, ытти ҫулхисемпе танлаштарсассӑн эпир кӑштах каярах юлса тухрӑмӑр. Пур ҫав республикинче те, ытти районсенче те каярах юлӗҫ. Пирӗн патра та эпир ҫурҫӗр енчи район, ҫавна пула ҫавна та шута илес пулать. Ыттисенчен те прикон каярах тухрӑмӑр тесе каласшӑн эпӗ. Ну, ҫав-ҫавах эпир ҫав планланӑ планси ӗҫсене эпир туса ирттересшӗн вӑхӑтра. Паянхи куна тӗш-тырӑ культури акас енӗпе эпир 74% план планпала пӑхса тухнинчен эпир ӗнтӗ акнӑ вӑл паянхи ир валли. Но халь паянхи кун вот ҫаврӑнтӑмӑр, ӗҫсем пыраҫҫӗ, агрегатсем ӗҫлеҫҫӗ, халӑх ӗҫлет. Ну, шутлатпӑр ҫав ҫирӗммӗш числа валли ҫак плана эпир, конечно, тултаратпӑр. Ну, паянхи кун илсессӗн тата пирӗн ҫак ҫӗрулми лартас енӗпе ӗҫлетпӗр. Пӗтӗмпе эпир кӑҫалхи ҫул пӗлтӗрхи танлаштарсан ытларах лартасшӑн, 424 гектар ҫинче. Ну, паянхи куна 20% ҫинче лартнӑ, лаптӑк ҫинче. Ну, шутлатпӑр эпир ӑна 87 гектар ҫинче тесе. Калас пулать тата ҫав пахча ҫимӗҫ лартасси пирки те, но эпир ытлашшиех нумай лартмастпӑр. Пӗтӗмпе те 13 гектар ҫинче планланӑ. Ну, паянхи куна 4 гектар ҫинчен те акнӑ тетпӗр ӗнтӗ, акнӑ. Купӑста калчисем пӗр фермер хуҫалӑхӗ лартнӑ ӗнтӗ гектар патне, гектара яхӑн. Ну, ҫак ӗҫсене вӑхӑтра ӗнтӗ эпир туса ирттересшӗн. Пӗлтӗрхи кӑтартусемпе танлаштарсан кӑҫал хуҫалӑхсем лайӑхрах ӗҫленине палӑртать Владимир Васильев. Фермер хуҫалӑхӗсен шучӗ ӳссех пырать. Ял халӑхӗ ҫӗнӗлле ӗҫлеме хӑнӑхать. Вунӑ ҫул каяллахи пек банкран кредит илесси хӑратмасть вӗсене. Малтан хушма хуҫалӑха аталантарма кредит илеҫҫӗ, унтан фермер хуҫалӑхӗ йӗркелесе ытти патшалӑх пулӑшӑвӗсене илме тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫал акӑ ӗҫлеме пуҫлакан фермер программӑна кӗрес текенсем тӑххӑрӑн пулнӑ. Пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерекенсем паян тавара кӗркунне мар, хӗлле е ҫуркунне сутма тӑрӑшаҫҫӗ. Тупӑшӗ ытларах пулӗ. Ҫавӑнпа та пахча ҫимӗҫ управӗсем тума тӑрӑшаҫҫӗ. Аксаринское ял хуҫалӑх предприятийӗнче халӗ ҫӗрулми лартаҫҫӗ. Вӑл ҫак транспортерный цеппа ухать те и ҫавӑнта анса кайса мӗне йӑрана ӳкет. Аксаринское хуҫалӑхра 20 ҫын тӑрӑшать. Вӑтам ӗҫ укҫи 15 пин тенкӗ. Кризиссемпе санкцисем нумайрах ӗҫлеме хӗтӗртеҫҫӗ теҫҫӗ кунта. Лаптӑксене чакарасшӑн мар кунта, пачах тепӗр майлӑ. Тата ытларах пахча ҫимӗҫ туса илме шанаҫҫӗ, ҫӗрулми управӗ те тума пуҫланӑ. Ҫӗрулми управне хӑҫан ҫӗклеме пуҫларӑр? Проектне туса по проекту кӑна 3000 тонн картофеля хранилище полным микроклиматом и холодильником будет. 3000 тонна ҫакӑнта картошка хранилищӗна август уйӑхӗччен туса пӗтересшӗн. Куна кун валем хранилище валем илнӗ тоже кредит илнӗ. Сбербанкпа эпир плотно ӗҫлетпӗр. Вӗсемпе пире пулӑшса вот кредит илсе ҫак хранилищӗна туса пӗтересшӗн. Паянхи куна эпир 65 гектар картошка лартрӑмӑр, ҫӗрулми лартрӑмӑр. Ҫавӑнтан эпир пӗтӗмпе это планпа пирӗн 200 тонн, 200 гектар лартмалла, 200 гектар. 200 картошкӑна чипер пуҫтарса кӗртсе ҫак картошка хранилищӗна ҫавӑнта полностью веҫ кӗртсе хумалла. Унсӑр пуҫне пирӗн 1000 гектар эпир тыр акатпӑр, 1000 гектар. Урпа эпир 500 гектар акатпӑр, 500 гектар тул акатпӑр. Унсӑр пуҫне пирӗн тепӗр озимой пшеница та пур. Озимой пшеница эпир пӗлтӗр акса хӑварнӑ 200 гектар. Кризис сире витӗм кӳмерӗ е пачах урӑхла? Кризис пӗр енчен шутласассӑн пире пулӑшать темелле ӗнтӗ кризисо пире. Цена ҫинчен шутласассӑн. Картошка хакланни пире лайӑх темелле. Картошка, тыр-пул хакланни. Государство это пулӑшса тӑрсассӑн тетӗп, цена нормальный пулсассӑн теп, хак илекен картошка ҫине, тырӑ ҫине ӗҫлеме пулать. Паян хирсенче мӑнаҫлӑ техника ӗҫлет. Ӗҫсене вӑхӑтра тата пахалӑхлӑ тума май парать вӑл. Сувар хуҫалӑхра акӑ технологие ҫирӗп пӑхӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Сувар хуҫалӑхра Джон Дир тракторпа усӑ кураҫҫӗ. Ун пирки халь пире Иван Иванович каласа парать. Ӗҫӗ мӗнле пуҫланать кунта? Мӗн тӑвать малтан трактор? Малтан купкалатса пырать, кайран успокаивать туса пырать, равнять туса кайран удобрение сапать, кайран икӗ речӗ тыракса пырать, кайран каткалать туса хупласа пырать. Тӳрех темиҫе функци пурнӑҫлать, да? Ку тракторпа хӑҫан усӑ курма пуҫланӑ? В одиннадцатом году. Илсе ӑна майра ҫак вӑхӑтра илсе. Ҫуракине умӗн. Тухӑҫлӑхӗ мӗнле тырри лайӑхрах ӳсет-и? Пӗлтӗр 30 ытла илнӗ те. Ҫак районта нормально, самый нормальный. Кӑҫал миҫе гектар ҫӗр акрӑр? Акмалла. Ну, халь тепӗр тепӗр ҫурринче сахалтарах юлать акмалли. Ҫакӑнта 600 гектар халь ик кун хушшинче 200 гектар патне акнӑ халь эпир. Тепӗр 400 гектар патне юлать. И кукуруза. Акӑ норма высшего миҫе мӗнен тыррин ак удобрени. Акӑ кӑшкӑрать сахал оборот тесе. Ак халь 21 гектар акнӑ паян ҫак кунне. 21 те 6 гектар. Акты клубнипех трактор ҫинчи акӑ температура мӗнӗ магнитол та пур. Ҫак технологипе хӑҫантанпа хӑвӑр ӗҫлетӗр, эсир ӑҫта вӗреннӗ? Виҫҫӗмӗш ҫул. Виҫҫӗмӗш ҫул ӗҫлетӗр? Да. А кам вӗрентнӗ сире? Вӗрентмен килтӗм те напан эпир иккӗ ӗҫлеп, суткипе ӗҫлетпӗр. Иккӗн. Мана вӗрентсе хӑварчӗ, иликон вӗрентсе те и чупап. Категори кирлӗ, анчах мӗн тракторҫӑ категори кирлӗ. Ӗҫе миҫере тухатӑр, миҫере каялла кӗретӗр? Саккӑртан пуҫлап та ирхи саккӑрччен ӗҫлеп. Суткипе ӗҫлеп. Вара каҫхине ҫывӑрас килет пуль? Ҫывӑрас килет, кофе тухатпӑр пек, мӗнпе термоспа ҫывӑрас тесен. Вара кунне 100 гектара кирам кофе суткипе. Кунне 100 гектар акатӑр-и? Йывӑр мар-и ҫавӑн пек ӗҫлеме? Хӑнӑхрам уже, тепӗр чӑтмалла тепӗр теп пиликон. Ӗҫ укҫи лайӑхах тӳлеҫҫӗ? Ну, вӑтӑрта сахал мар, ҫуракинче. Мӗн, килӗшмелле, нормально. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Ҫураки ӗҫӗсене лайӑх вӗҫлемелле пултӑр. Чипер юлӑр.